Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi em hatin evê. Me got meqasidê tesdîqata. Yani me got tu serî da mentiq îbaretê ji tesewurat û ji tesdîqata ne. Her kî wan mebadê wan hene û meqasidê wan hene. Me gotin mebadê tesewurata kulliyatê xemse bûn, cins û fesl new qase erebea. Meqasidê wan me gotu qeda eşew bûn. Bêjin. Qewlê şarih. El qewlê şarih. Yani heddê tam, heddê naqis, resmê tam, resmê naqis. Wan ilmî. Mebadê tesdîqata me digot qedaya û ehkamê xwe ne. Qediya cumlê xeberiye qali qailî new sadiq fiye û kadî bin. Û me gotibû ehkamê qedaya jî tenaqud û eksê me tenaqud eksê jî xwe. Îja em hatin meqasidê tesdîqata ku qiyaset xwe diqede. Ne were. Îja qiyas bi heseb madê me digot me got heseb sûret heye ji û bi heseb madê heye. Ana qiyas biya bi heseb suret dibêje. Tarîfa wê ye. Qewlun muellefun min aqwalin meta sullimet lezime anha li zatiha qewlun axir. Neyse. Qewlekî ye yanî murekebekî ye. Me got mentiqî qewlê mana murekeb îstimal dikin. Ne were kar tînin, diemilînin. Qewlekî hatiye çêkirin çend yani murekeb ke çend murekeb hatiye çêkirin. Wextê bên qebûlkirin lazim tê ji wan ewa ji wan murekeba ji bo zatê wan qewlekî de yanî netîce. Mesela te got alem muteğeyyir. Ê ev murekeb kiye. Ve kullu muteğeyyir hadis. Ev jî murekeb kiye. Ya suxra ya jî kubra ye. Çi viya nalazim tê? El alem hadis. Ne were? Ew jî qewlê axir yani netice. Bize ji me tê fêmê ku demek netice gere muxalifê her du ewa be, her du qediya be. Yani suxra û kubrayê. Îja mêze ez biya çima ana min got ew ê ana behsa qediya ew ê da dibê ew ê qediya îstîsnaî ey were şertiya îstîsnaî ey bêje netîce eynê muqeddemê be wiha ye eynê taliyê be wiha eynê ey bêje. Ê em jî dibê muqeddem û talî dibî şert û ceza. Qediya şertiye da. Ê me jî ana va em dibêjin em dibêjin mutlaq qiyasê dibêjin em ne qiyasa hemliya tenê dibêjin. Qiyasa hemliya jî were ye qediya hemliye. Weka Zêdûn Katî me gotiye û ê şertiya jî were ye. Xwazî şertiyê mutesile bin, xwazî şertiyê mufesile bin. Qiyasê wan tev ew in. Bêje. Yani gere netîca wan qewlekî axir be. Gere muxalif be ji wan. Mêze em dibêjin em bê ya em bên dibên netîca qewlekî axir e. Yani muxalifê ewa ye. Muxalifê suxra û kubra ye. Em ê li wî jî bêjin ku mesela netîca qiyasa îstisnaî dan bêjin ku netîca eynê taliyê be wiha ye. Ku eynê muqeddimê be wiha ye. Eyn. Bêjin eyn. Wê çaxê wek çelişkî heye ne werê weka zidiyet heye îca dibê em ê bêjin yani ev vir ku dibê netîce qewlekî axir e yani murekebekî bi serê xwe ye li wir ku dibêje eynê muqeddimê ye yani netîce dîsa xeyr e çawa xeyr e çimkî muqeddim cuz'ê qediyekî ye li wir cuz'ê qediyekî ye û netîce dîsa bi serê xwe ye yani bi hesab zahir eynê wê ye li wir ku dibêje eynê bi hesab zahirê ye ku em bê netîce muxalifê herdu muqeddîma ye Yani suxra û kubra ye, bê hesab heqet muxalifê wan e. Li wir jî hesab heqet muxalif e. Çünkü netice li wir dîsa cumlekî tam e, ama ew muqeddim cüzê cumlekî ye. Ew talî cüzê cumlekî ye. Gerek were cewab bide. Fêm kir? Wehwe ya qiyas, îma ixtiraniyun qiyasa ixtiranî heye. Ne were? Ke qewlina weka gotina me kullu cismin muellefin. Ne were? Ve kullu muellefin muhdethun ve kullu cismin muhdeth. Ne var ya? Ana bêje me bêje qiyasa ixtiranî ne were we îma ixtiranî misal cê de ana were bêje qiyasa îstinayî heye. Dem ve qiyas qisme bar qiyasa ixtiranî û ay îstinayî. Ne were ew ê bêje eger netîce eynî netîce û neqîd wa mezkûren fil qiyasî bil fi'l ya ne mezkûr be netîce û neqîdê netîcê. Ne netîce ya eynî netîce û neqîdê netîcê. Bil fi'l ta ne mezkûr be ew bêje ixtiranî ye. Ew bên ixtişar haşî were dibêjin. Wextê ku bîlfêl ta mezkûr be îstînayî me ana goya. Tê îstînayî dibê netîce neqîdê netîcê bîlfêl ta mezkûr e. Wextê bi netîce bîlfêl ta mezkûr e we ta te got netîce qewl axir e. Em bêjin bi ana qewl axir e bi hesab heqet dîsa qewlê axir e. Ew bi ew ku em bêjin bîlfêl ta mezkûr e bi hesab lafz were. İja xulasa ixtiranî ev e. Ê ku netîce ya jî neqîdê netîcê bîlfêl ya ne mezkûr e. Bîlfêl. Ema bîlquwe heye. Bize kullu isim ve lef. Wa kulu muellefin muhdes bin nakê ve ku kulu cismin jî muhdesun e. Xwe ew bağlantiya ev hewa çê nakin. Bir de kulu cismin muellefin zaten biraz bin suğra. Çünkü anay were suğra çiye kubra çiye ana bêje. Ne var Yani mesela kubra mesela bizim muellef kulu muellefin muhdesin hep cismin muellefin jî qebinê xwe. Zuloma jê bin kubra. Eywana were. فكل جسم محدث. نتيجة أو خو وقت تقول حد أوسط جي أو تيجي ما تقول مكرر بين حد أنا بيجي حد أوسط. يعني مكررة تي تكرار ما بين هدوم قديم قياسي دا. أو مؤلفين ذات بغلطي أو تشيت أساس غالب وقت نتيجة أنا دفتي شبيه بغلطي أنا دفتي حد أوسط مثلا عيني معناه قناة تكرار كده نتيجة أنا دفتي قاعد جرى حد أوسط بعيني معناه قناة تكرار كده بس تقول هذا فرس. فوتراف وكل فرس صاهد. فهذا صاهد دفتي. كابيا شيرة؟ لا شيرة. شي وقت قلت هذا فرس تمام. كل فرد بك حد أوسط ومكرر حد أوسط فرسه. نبعي معنى كيه. هذا فرس معناه فوترافه. كل فرس كنت بيصايد معناه إيجان يبقى إذا حد أوسط عين معناه تكرار ما نتيجة كان اشترتي. تبي هذا صايد ما نوري. كنت سريس عدينا بندري بياي. أو سريس عندي 34. لأن ما يقصد كل فيلم أساسيون ورا كنت بيجين يا. أو بحسب هيك بحسب مفهوم هيك بحسب أدرات وإما اجتماعي قد يا ما ياجي اجتماعي ما قول اجتماعي نقيدة نتيجة يا نقيدة نقيد نقيد يا نقيدة نتيجة بفتاة مسكولة. معناه بحسب ظاهر بفتاة مسكولة بحسب عقد ما قول ذات النتيجة غيدة. وجبرجي بحسب حقة غيدة. نورد كنتي نتيجة جملة بسرية خويا أو يكون قياسي ذا مسكول جزء جملة ماذا كقولنا كان صالحة فالنهار موجود. أب صوراي. نوري قياس اجتماعي بذا قياس اجتماعي شرطية ضبطي إن كان شو صار فالنهار موجود. لكن النهار ليس موجود. الكبراية إيه أجر الشمس هبة أو بروبة. روش هبة أو بروبة. إيه روش تنة demek الشمس تنة. ماذا لكن النهار ليس موجود. ماذا بعد بدنا لكن أب استثنائي. فالشمس ليست بطالعتي. الشمس طالعة. نقيدة يتشى الشمس ليست طالعة هنا. الشمس طالعة. نقيدة الشمس ليست طالعة. ها؟ وريب. لما يقول اختلاف قبل إيجاب تناقض إيجاب بحاجة يكون صار وغير غالبا. وريب. إذا وزن نتيجة دعوة مسكولة. يعني نقيدة نتيجة. إن كان الشمس طالعة مسكولة. نقيدة وي. شو نتيجة؟ فالشمس ليست طالعة أوكية قضية كي صالبة نقيدة وي الشمس طالعة. فهم كيف؟ أما ما جو حسب ظاهر. حسب فقط إن كان شمس طالعة كلام متقدم. وهي جزء أوي جزء مقدمة. فالنهار يعني جزء قطعية ومقدمة çünkü فالنهار موجود بوي ancak كلام tamam. خلاصة يعني قياس نبي قياس اجتماعي نتيجة نقيض نتيجة بالفتة مذكور. فهمت كيف؟ أما حسب ظاهر. والمكرر بين مقدمتي القياس فصاعدا يسمى حدا أوسع. إيه تكرار دبت ما بين هردو مقدمة قياسي نوري. يعني أسد بس مقدمة قياسي جدا بنجي. نرى إلى أوكي صورة كرة ثانية بتقول زي ليش بنجي أو جد من حد أوسع. ما هو مثلا كل اسم ألف وكل مؤلف إيه تكرار بيأوي. إيه. Kadar pırı. Tamam. Tedî ji qiyasa îxtîran bin îxtîran hiç bû ku ew herfa şertê dara wan da tune. Herfa îstinayê. Ama ji îstinaya bin îstinayê herfa îstinayê heye. Lakin herfa îstinayê. Yani cem wan. Fêm dikin? Xulase me got êm kerrê navbêna her du muqeddimê qiyasê de ji wan dibê hedê ewsel. Me got weka muellif. Şertê de ji eynî werin. Piya bê tekrarkirin ew e. Ve mewdu'ul metlûb yusemma hedden esxer. Mewdu'ê metlûbê tê netîceyê mêzekê û mewdu'ê wê. Mubtedayê wê. Di kul da be û ya hedê esxer e. Mesela kullu cism muellef. Kullu cism muellef. Ve kullu muellefin muhdesun fe kullu cism muhdesun. Kullu cismi di ku da bû? Di a ew da bû. Kullu cismi muellefin bû. Di mewdu'ê netîceyê mêzekê di kîja muqeddîme de ye. Muqeddîma ew de ha demek viya hedê esxer e. ومحمول سما حد أكبر كل جسم مؤلف أو تكون دابو كل جسم مؤلف كل جسم مؤلف وكل مؤلف محدث أو دو دابو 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 كل جسم مؤلف وكل مؤلف محدث. محمول نتيجة ها مثل نتيجة فكل جسم محدث. أو محدث تكون داية كل جسم مؤلف وكل مؤلف محدث. دابو داية نوري يا تي النتيجة مزكي موضوع نتيجة الكربة وحد يصغر محمول الكربة وحد يكبر. تمام. اي نتيجة بخو. والمقدمة التي فيها الأسخر جاء أب أسخر تيدا هبا تسمى صورة. لو ما بدين أبيا أو مقدمة صورة. أو كنت أسخر تيجي بين صورة. والتي فيها الأكبر أو أكبر تيدا هبا تسمى الكبرى. جي بين كبرى. وهي التالي في من الصورة والكبرى تسمى شكل. سرهب بين شكل جيرة. مثلا كل اسم ألف كل فعل محدث بشكل جيرة. نوري. والأشكال أربعة. أشكال منطقية معتبر منطقي ده شهر. أشكال شهر. نوري. بيجي شما اجا بيجي مثلا كوها بشكل اولى شكل ثانيه شكل ثالثه شكل رابع. ام خوين وأنا لأن الحد الاوسط اشكال شما شمار شي حد اوسط من الحد الاوسط ما فهم كل شيء. المكرر بين مقدمه القياس المكرره التكرار ده. ان كان محمولا في الصغرى اجد صغرى ده محمول به حد اوسط صغرى ده محمول به. كل جسم مؤلف مثال يقول حد اوسط محموله. نوري. موضوعا في الكبرى وكل مؤلف محدث وده موضوعنا كل مؤلف مبتدأ. كل حسابات ما في حساب مش هو أو كل أداة عمومي حساب المنطقي. فهو شكله وجد من شكل أول. دمك كل اسم ألف وكل مؤلف محدث من شكل أول. وأن شكل أو شكل مفيد. شكل بغلطية فرحة شيء. بدي لك انتقال به. نوري. وإن كان محمولا فيهما أجد هل هذا محمول به بس كل جسم مؤلف وكل محدث مؤلف. هذا في محمول. حد أوسط هذا في محمول. فهو شكل ثاني جزء شكل ثاني أو جنكي نتيجة. كل جسم مؤلف وكل محدث مؤلف إذا كل جسم محدث تفهم هيك نوري. وإن كان موضوعا فيهما هل هذا الموضوع به كل مؤلف جسم وكل مؤلف محدث وهو هذا الموضوع به فهو شكل ثاني وجزء شكلي. وإن كان موضوعا في الصورة محمولة تام ترسائي أول به موضوع صغراي به ومحمول كبراي به فهو شكل الرابع وجد بشكل. فهذه الأشكال الأربعة المذكورة في المنطق أبي هاد شكل يكتب المنطق ده أفد. والشكل الرابع منها بعيد عن الطبع جدا. شكل الشارع gerçekten دورش طبعي طبيعتي دوره يعني ترابي نتيجة جدا خي برزوره نوري. مثلا تبيجي كل مؤلف جسم نوري وكل محدث مؤلف. نظامي شكلي يعني يقول بكي محمول بكي واطي بكي موضوع يقول بكي محمول نظامي شكلي جوي قاسي ودبين شكل رابع دوره والثاني شويه karışmış ki kitabı. Meze أو دوامای اوه نه وانانه. مزه دوامای اوه اوه ساقوچی. والشكل الرابع بعد عن طبيعي جدا. والذي له عقل سليم تول مزه والذي له عقل سليم وطبع مستقيم إيه عقلك كيوي سağlam هبه طبيعتك كيوي راس هبه لا يرد الثانية إلى الأول. إيه بو پنزیکه یا نزیک شکل اوله هیچ ویناز برگردنه با شکل اول نتیجه دتخه. كل جسم مؤلف وكل محدث مؤلف وكل جسم محدث. جابناك بقى با شكل اول بك كل جسم مؤلف وكل مؤلف محدث. فهمت كيف؟ وانما علي اما ادني مثلا شكل سالسو رابع بدور بعد جارين بال اول لا تكون حد يوصل كل محمول صوره موتى كره هنا تشي فهمت كيف؟ اي اول ما تقول حد يوصل محمول صوره موتى كره. Fehm dikin? Loma dibe ê ew ê sanî ji bo ku giya nêzîk e, dibe ê ku eqlekî wê selîm hebe û tabekî musteqîm hebe îcab nake menge. Ve innema yuntucu thanî ancak şekil dua netice dide şertê wê inde ixtilafî muqeddîmetê bi selb wel îcab. Gerê muqeddîmê yek salîbe be yek jî mucîbe be. Ve şeklul ewwel huwe lezî cu'ile mi'yaran lil'ulûm. Gotê ew jî elû di nusxê me de cu'ile bû. Ê ku biye mîzana îlma şeklê ewwel e. Me got ê rehet ew e. Fenûrîdû hahuna madem kî were ye em wî bidabînin. Liyuc'ele dustûre ji bo bibe dayanax ji me re. Ve yuntece minhul matlûb û netîce jê bê derxistin. Nusxê berê ve yuntece minhul matlûb e ne el metalîbû kulluha ye. İca bir de şart intaj şekli evvel icab sonra küretul kubra evan tüne evi daha eklemiş kiriye. Tamam rast de haşa eklemiş kiriye, şerha eklemiş kiriye. Yani mesele tüne yani ne evvel ne neyse hociye. Rast da rast de şartı mesela şekli evvel bu neticede gere sonra mucibe ve kubra kulibe. Ve durubul mutecel me got şekli evvel e. Me got ê biye mi'ral uluma şekli evvel e. Wî qasî fenuridu havina em ê wî bînin نوري وين يجعل دستورا جوج برا تمام بأصل وينتج منه المطلوب والمطلوب جي درخست يعني النتيجة جي درخست إذا بيجي وضروبه المنتجة أربعة. ضروب شكل أول إف نتيجة ددن شار شكل أول هذا شو zaten أصل أول مثل يفتكرن وإيوش درب يكون نتيجة ددن. إف نتيجة ندم يشوف كنجي ها؟ يو قاسي استفاهة شار سكتة مجبرة سكت. هم كير؟ وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وضروب المتيجة مسكنها نا وأنا أقول يعني وأنا جاوي تملك.